üksikud ha. Pindeline. See asi valgub meil praegu siin laia. Mitte keegi ei lähe mitte kuskile. See kuivab ära. Ja. Kas tulite uusid sõdurist uudistama? Ja? Tulite, jah? Pärast räägid mulle, mis sai. Tere, Raino. Sa oled enda arvates mingisugune kõva mees. Appi! Hingad sisse. Lükkad sisse. Hingad välja. Korralikult lõpuni lükkad. Mida sa? Mul on vaja apteek, mille lasen. Kui lõpeta video! Riiki siinpool. Mina Martin. Enne veel kui videoga edasi oleme, sõtku kall seda like-nuppu. Alo tuli uus hooaeg, nüüd eksklusiivselt Elisa Hubis.